Men oğa er vaqıt siz tarihnıñ babası dep laf ete edim. Bizim medeniyetimizni zenginleştirmege salmaqlı bir isse qoşqan bir adamlarnıñ sırasına kire dep belleyim men. On oçün byl veselым çelovekom, načıtanım. Таким вспоминают Сервера Эбубекирова, видного крымско-татарского ученого, историка, первого после депортации директора Музея истории и культуры в Хансарае, который скончался в июле прошлого года. В минувшие выходные в Бахчисарайской библиотеке имени Османа Акчохраклы по инициативе женского журнала «Нинкиджан» провели мероприятие в память об Эбубекирове. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanir Rahim, Maliki yevmiddin, İyyake na'budu ve iyyake nesta'in, ihdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Server ağa bizim jurnalımıznen de birinci künden işbirlik yapıp başladıq. Bizge maqaleler yazdı, Zuhra Akçurina aqqında, Şefiqa Gasprinskaya aqqında. Eñ soñ biz bir halqara konferentsiya keçirgen vaqtında Server ağa özü şahsen bizim çet devletlerden kelgen musafirler, professorlar, doktorlar içün böyle bir ekskursiya keçirdi Hansarayda. Yüzyıllığını da biz beraber qayd ettik, büyük bir ne oldı, tedbir oldı. Ve elbette ki, biz özümizniñ boyun borcumız saydıq, böyle bir insannı hatırlamaq mıtlaqa biz borclumız. На мероприятие собрались близкие и друзья Сервера Эбубекирова. Его коллеги делились воспоминаниями о нем и интересными историями из жизни. Сервер ağa был яркой, неординарной личностью, всегда производил незабываемое впечатление на всех, с кем был знаком. Это действительно человек, как рог изобилия. В нем было столько всего, столько знаний. Он настолько быстро говорил, что я не, успела, не успевала это все воспринимать и за, запечатлевать. Это было так много всего и так познавательно, и так для меня ново, казалось бы. Мы же были отделены от своей истории, мало кто что знал. Но soñki 10 yıllıqta biz Servernen aqiqiy dost oldıq, qatnaştıq. Qayerge bir tedbir bolsa, beraber bara edik. Server keçingenine asıl işanacağım da kelmey. O bir yıl yaqında bu dünyanı terk etti. Lâkin onı qaldırğan milliy asabalığı, onıñ bizim milletimizge yapqan işleri bir vaqıt unutılmaycaq. Много читал, увлекался историей, также занимался спортом. Играл за сборную школы, баскетболом, гандболом. Был очень юмористическим человеком. Также это увлекался кухней, также, восточной кухней. Вот такой я его помню, очень добрым, щедрым человеком. Вернувшись в Крым в конце 80-х годов, Сервер Эбубекиров начал работать в Хансарае, посвятил возрождению Музея истории и культуры много времени и сил. Свои исследования он продолжил и после ухода из музея, оставаясь активным членом общества до последних дней жизни. Soñki vaqıtlarda tükâran уже avurğan vaqıtta men telefon açtım da Server ağağa, soñ soray, bir şey soracaq oldım da, poliklinikada priyomda oturam dep ayttı da. Aysa, Server ağa, dedim, men sizge başqa vaqıt telefon açarım, dedim, vaqtıñıznı almayım. Yoq, yoq, maña, dedi, ayt, ne soraysıñ, dedi, ne bir şey. O er vaqıt bir şey sorasañ, er vaqıt er bir şey tizip nemete edi. O qadar merametli edi kişige. Soñ çıqtı da, azbarğa çıqtı da, maña men sorağan şeyim, er bir şeyni maña añlatıp, aşıqmayıp, men o vaqıtta şaştım, deyim. Вечер памяти музыкальными выступлениями украсили солист ансамбля «Эбедиет» Шевкет Сулейманов и танцовщица ансамбля «Джемиле» Айсель Курбанова. В планах у организаторов провести научную конференцию в память о Сервере Эбубекирове.